Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tu nyau kedua iti dikenatai ke aku ngagai kita pagi tu peninga. Nyadi arap ke kita chukup teperindang meh ngena cherita ke udah dikenatai ke aku tadi. Nyadi taja pia aku enggau naka ulih nyadi enti tu ulih legi aku nguji ngenatai ke siti da tu nyau kedua tiga mereti neh ke kenatai ke aku. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 23. Nyadi tusun ke 22 cherita Gisang deleka ka aku naka bala sida iya ke ba rumah janggat. Ukai semua tu ingat kitai. Orang ke rumah janggat bisi ngembuan penemu kena manah. Tu endang sigi orang ke apai empading suba laban iya ke pedih ati. Ngagai Gisang meda meda anak iya Empading udah mati laban duko iya ke dichuri sida iya. Ti nitihka enti kitai tak berunding manah enda ibuh pedih ati utai baka nya laban tu penyalah Empading enchuri duko ke sigi temu enda tau dempu orang bukai. Ukai ukai enda tau dempu aja dibun orang bukai duko tu enda tau. Laban tu endang utai ke baka utai ke udah udah diuchuk orang ngagai Gisang deh. Enti ukai diuchuk ngagai Gisang enda, Gisang ulih pulai ngambi sarung suba ke tinggal. Ukai main menua antu, menua jelu, menua remaung iya ke laban iya. Enu ulih ngambi nya pulai. Nya. Enti ukai sigi uchuk orang ngagai iya, ulih nya bai iya. Nya, orang tu teka enchuri. Kenu ko cherita, sida tu tadi iya ke ngembuan dendam. Tang taja pan bedendam baka nya, empading endang selalu diatu nunjuk kediri empu manah begulai enggau sida umpang, ukai empading, apai empading. Empading tu udah mati. Begulai enggau umpang enggau lulut ngenatai kediri ngagai rumah sida Gisang. Jauh pejalai tu tang sida iya sanggup datai kiya belama laban ke ka nunjuk kediri empu manah nadai dendam pia deka bejaku dalam ati sida iya meh nya nadai dendam ngambi orang din ke enda meda. Nyadi kenu ku cherita. Orang ke ba rumah empaga nya amat tak enda nemu chukup manah apai empading taja pan anak iya udah mati ketegal duko ke dichuri iya suba. Amat nunjukka tanda diri ngampun meh nya. Pia deh ko sida serumah dia bejako. Nyadi. Maya nya kenu ku cherita, sida tu tadi enda nemu tuju apai empading umpang enggau lulut. Nyadi pia mega bisi 4-5 kali sida tu datai nemuai kiya jegai nyu enggau kenu ko. Nyu bekelala meh sida iya enggau sida Gisang. Enda ibuh bekelala enda laban tu tang sigi temu sida Gisang nya deh. Tang kenu ko maya tu sida nyau rapat kaul nya nyau manah. Gaga amat sida serumah dia. Nya baru iya pia deh ko sida iya. Kitai tu nyau begempung. Taja pen sida nya ba genturung pendiau ke jauh ari kitai, sida sanggup ngenatai ke empu kitu udah utai ke nyadi dulu suba. Reti sida tu amat bisi pengerindu bekaul enggau kitai. Pia deka orang bukai. Nyadi orang rumah manchok, orang rumah nuga pan bisi runding bekenya. Meda pengerindu orang ke taja pen jauh sanggup ngenatai ke empu kiya. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita sida nadai belampung ati. Nadai belampung ati ka begulai. Nyadi ingat kita, keterubah sida iya begulai enggau Gisang gawai taun siti kemari. Nyadi tu nyau ka begawai baru. Kenu ko cherita, laban Rumah Nuga, Rumah Manchok enggau Rumah Empaga ngasai ke kaul sida iya nyau majak manah. Nyadi maya ka begawai tu, sida iya udah baum ka segulai pemakai enggau bala Rumah Janggat. Laban orang nya udah chukup manah pia deh ko. Enda nyamai ga ngeleka ke nyadi baik nya nyadi ke pengabang kitai pia deh ko. Runding sida iya amat sida tu maya ke begawai endang bebaik bepadah ngagai rumah sida Jangat kin. Nyadi kenu ku cherita sida ke niki ngagai rumah Jangat endang baka orang ke bepadah ngabang lama tu endang bebaik ke utai ke kena madah ngabang piring ukai mayuh enda mayuh piring kena orang bepadah ngabang nya. Nyadi baik kai tuak kena sida iya nya. Nya kena sida bepadah ngabang ngagai rumah pangan diri. Nyadi sida ke semak nya nibuh kira endang sigi selalu bepadah ngelama tu. Nyadi sekali tu gaga amat orang rumah Janggat laban ke nyau bekaul enggau raja berani menua kitai. Pia deh ko ari nya orang ke ba rumah Janggat nyau bisi pengaga. Ngelama tu nadai kaul. Tu benasip ari empading ke enjuri duko tauka ilang gisang suba. Meri kaul sida nyau rapat nyu ka begulai pemakai pia. Nyadi tuai rumah Jangat sida Ribai, sida Andam, sida Sigai enda nemu utai sekali-kali. Kumbai endang kaul manah nya. Nyadi tu benasip ari nya pia. Tang de nama tu ku kitai de utai ke enda temu sida iya apai empading tu bisi dendam ukai tak manah baka nya aja. Nya kumbai orang mulut linut. Ati keladi deh. Ha nya iya tai ke beketo. Nyadi kenu ko gaga amat ida. Nyadi maya nya udah dipadah laban pama udah dipadah ke nadai entu lama iya endur ka begawai. Dia meh sida jegai apai tudah empading umpang enggau lulut kenu lalu baum. Ha tu peluang kitai. Pia deh ko. Apai empading nya. Nyadi kitai lalu empai tulih ke orang ke patut nangkup gisang. Nyadi ka penda kitai ngena jalai runding kitai ke kedua laban runding keterubah suba. Empai ulih kitai. Enti bisi temu kitai orang patut nangkup iya, nya baru kitai ngena runding keterubah. Nyadi tu kitai kin kitai besedia. Pia deh ko. Apai empading nya nyadi kenu ko laban enda lama da ka ngabang ngagai rumah sida Gisang, sida tu lalu besedia ke pengaruh sida ke bisa-bisa kenu ko. Orang kelia mayuh ngembuan utai beketu. Nyadi iya ke endang sigi jai ati sigi bisi ngembuan utai nya. Nyadi orang ke manah ati tu enda ngembuan utai ke kena nganu orang deh. Kena ngubat merubat orang bisi orang ngembuan ne. Nyadi sida tu enda endang sigi begiga utai ke jai kenu ko nya. Nyadi ke engka ngan sida nya tadi tak dep begulai ke sida iya. Ba siti meh ba siti utai techampur ke deh begulai ke dia magang magang nah nyau begulai kenu ko utai ke diberi sida nemu kitai namu nama utai nya pengaruh meh nya kenu ko nya. Nyadi nama deh sida iya datai ba timpuh maya ke ngabang ngagai sida Gisang sida lalu nurun magang. Nyadi bala sida tuai rumah endang sigi amat gaga endang kitai nemu orang kelia anti ngabang endang sampal orang nadai orang ngira sapa kena dapat bejalai aja nya ke ninggal tinggal lalu nyaga rumah nyadi ke engka iya ke dapat sigi nurun magang di meda penyauh tu. Sida Gisang bepadah pan tumu berapa lama sebedau ka gawai madah ke sida iya. Ha, nyadi sida tu pan tumu mega nurun laban kitai nemu menua nya jauh. Tang ka enda laban pengerindu kaul enggau pangan diri manah. Enda nemu kitai pemanah iya deh. Tang kitai ditu udah berati ke apai empading enggau enggau bala ke tali barut iya udah disedia magang. Nyadi bacha. Kenu ku cherita, laban alah dumuk apai pan ka ngereja utai nya. Iya ke kira ulih agi ngelipoi gisang enti orang bukai angka kurang agi angka lubah agi pia deh ko. Laban peda sida bacha nya ke manah agi patut kena ngelipoi tudah gisang. Ari nya, iya meh ke dasuh. Nyadi utai ke ka diberi endang udah disedia ke magang. Kenu ko nya. Nyadi nama deh maya ke begawai sida ke datai kin utai nya endang sigi udah disedia ke bacha ba baju baju ke dikena iya meh kitai nemu utai kena orang indu ke maya ke begawai deh uhh utai ke dikena udah bisi dia magang. Kenu ko. Nganti ke ngachuk sakang nya aja nya. Enggau utai lalu engkah ba ai gisang nya. Enti ke bekenya aja nya pengaruh kitai nemu nama iya pengaruh nya. Nyo nama deh tak begawai niki meh sida iya ke rumah sida gisang endang baka ke ngelama tu. Kenu ko cherita nadai nyadang bisi utai jai nadai nyadang bisi utai enda manah laban tu maya begawai semua utai ke manah magang. Pia deh ko ingat kita sapa gisang tu. Nyadi nama deh sida iya ke begawai endang ngintu gawai besai amat sida gisang orang perlu bala mayuh orang ke begawai uhh bedara sebelah tanju kenu ko cherita endang baka ngelama tu lebuh maya ke bedara sebelah tanju gisang tu ka enda de datai burung ke jakuh. Burung ke jakuh iya dipeda orang ti orang mayuh meda sigi burung ke jakuh ke selalu enda ke datai lebuh maya gisang ke bedara. Tang gisang nemu sapa burung ke jakuh nya. Ha nemu gisang. Kenu ko cherita nyadi maya nya udah bedara tembu tanyu sida lalu berami pulai ke bilik endang baka selama. Tak naka iya sida ke betundi. Sehari-hari semalam-malam nya. Nyadi betul amat bisi peluang sida tak begulai bala mayuh. Ya. Nyadi tu meh peluang bacha meri pengaruh ngagai orang ke endang sigi udah ne agih ke sida iya. Nyadi maya nya kenu ko sida tu bacha tu siko ari endo ke landik bepantun. Kenu ko. Nyadi iya nya tadi lebuh maya ke bepantun ke orang dia endang sigi bepantun ke bala orang ke betunga dia meh dipantun ke magang-magang. Sekali nyu datai ba Gisang iya bepantun ke Gisang kenu ko. Nyadi ngurang bukai tu utai ke dirup endang bisi utai ke dikena ke mit baka tacho semua tang datai ba Gisang iya madah ke eii tu raja berani tu pia deh ko bacha anang meri tu ngena tacho tang pelako asu kena iya orang ke raja berani beketo pia deh ko bacha bejako kenu ko cherita nyadi nama deh maya sida iya ke ninga jaku bacha munyi nya dia murang ngiga empelako. Empelako tu nemu kita empelako tu jauh besai ari tacho nyadi tacho tu nya ke kerubung inyek nya ke ditetak orang digaga orang baka tacho nyadi empelako tu genuk digaga ke orang empelako. Aa kelia ukai nya bisi mangkuk gelas baka kitai diatu. Nya kebuah sida iya lalu ngena utai nya. Kenu ku cherita beri ngagai Gisang. Nyadi ita da salin sida iya penuh nya tadi. Ya. Nama deh dia meh sida iya lalu ngasuh bacha bepantun ke Gisang. Nyadi kenu ku cherita maya bacha ka bepantun nya tadi dia meh bacha lalu ngambi utai ke udah disedia ke iya. Nyadi nya endang sigi kena munuh gisang utai ke udah disediaka nya deh. Kenu ko nya. Nyadi nama deh gisang lalu meda bacha benung ngulih utai nya lalu nyepuh ke tunjuk iya ngagai ai tuak gisang. Nyadi ati gisang udah meda nya nemu bacha tu enda manah meh. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh. Udah badu bepantun, iya lalu ka mantil. Gisang ngena ai nya tadi. Gisang anang guai anang guai ku Gisang tagang netan ke Gisang dulu. Empai empai ku ngirup pia ku Gisang. Laban ba ati Gisang iya udah meda nya tentu tu bisi sigi bisi utai enda manah ka diberi iya tu. Pia deh ko Gisang. Ari nya Gisang tu tadi bisi ati ka muai ai tuak nya. Nya kebuah Gisang meri nya anang guai anang guai ka dibuai iya. Sekali kenu ko cherita bisi utai bejako ba pending Gisang. Maya iya ke nyebut anang guai deh laban iya sigi ka muai nya. Nyadi ku utai nya bejako tak dinga iya nyawa orang indu. Lembut nyawa nya tak manah alus dinga iya. Ih Gisang nama dek nangi ku utai baka nya. Irup aja nya awak sida nemu sapa dek anang dek nangi ku utai ku nya. Nya nadai nyadi ke penanggul nya Gisang. Nya enda sigi aum sida iya ka meri dek pengaruh ka munuh dek kapa enda mati dek laban pengaruh nya Gisang. Pia dek ko jako ke bejako ba pending Gisang. Nya tu ukai ba mimpi utai nya tak nyata bejako ba pending Gisang ke nya. Tang utai ke ngasuh alit ati orang bukai tau ke bacha iya ke ka mantil iya nadai ninga jako orang nya. Enda nemu sapa nya. Nyadi ninga utai ke munyi nya enda alah ke enda Gisang lalu Nama tu nuntum empelako nya tadi. Pama utai ba empelako. Pama ke sebut empelako neh. Besai empelako tu. Nyadi kenu ko cherita maya gisang ke nuntum nya laban apai empading umpang lulut enggau jegai empu sigi ngelila dia. Enti gisang nya tak nemu tak jai tak munuh bacha sigi lalu daup sida iya. Nya udah daum. Tang begisang enda nemu utai meh ku sida iya, nya iya lalu ngirup nya. Gaga amat ati sida iya. Nya tak dirup gisang kenu ku. Jari bacha ke mantil iya nya tadi endang sigi endang ngeleka mesti ka dirup sampai ambih. Pia deh ko nya. Nyadi tak enda berasai utai nya dirup gisang tak. Nadai beleman gisang ngirup te nya. Dia mai tuak tadi lalu ambih. Dia meh sida bela betempap jari. Nya baru amat raja berani. Pia deh ko bala ke bukai. Sida serumah tempap jari, bala pengabang betempap jari. Aaa meda gisang ke udah ngambih ke nya. Nyadi jegai apai empading umpang enggau lulut lain tempap jari sida nya. Gaga amat amat. Ki meda sepe udah tu enda patut deh enda rebak pia deh ko. Sida iya bejaku dalam ati. Nyadi kenu ko cherita Gisang anang ga ka rebah ngasuh nyu bendar agi betundi. Nyaa nama deh meda Gisang nyu bendar agi betundi. Iya sema iya bisa pengaruh enda meh lalu tekalam nya enti ukai rachun. Ti rachun engka ga ulih enti sida maya nya. Nyadi, nyau berunding-berunding, bala sida jegai Apai Empading enggau Umpang lulut bah nama nya tak lalu enda rebah. Ngasuh ka agi rancak agi betundi enggau kitai, betundi enggau bala. Pia deka sida iya betanya enggau pangan diri. Eeh sigi baka meh nya. Nya ukai baka tubai enti tubai mabuk lalu rebah utai tu sigi ngungut nya tang mia sigi enda tan laban nya. Pia deh ko sida iya berandau enti pia manah meh nya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Gisang tu laban bisi nyawa ke udah bejaku ba pending tadi madah ke nya sigi orang bisi ka munuh iya. Iya lalu nemu iya. Nadai bukai disangka iya endang sigi apai empading umpang lulut nya. Enda nyegai iya empai nyangka tang meh tali barut sida iya endang sigi bacha. Nyadi bacha tu anak jegai. Aa nya dia endur ka jampat temu deh. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu tak semalam-malam nya beratika Gisang. Angka tak rebah pia. Gisang nemu nemu diri dep perati ke orang. Dia mekenu ko cherita. Iya metengah balam. Gisang lalu ngaga diri ngali kediri enda nemu utai kenu ko. Nyadi nama deh sida iya ke begagai dia lalu bejako meh sida. Ngail ngail kaki tudah gisang. Kenu ko kail sida kaki gisang apoh nama bujang berani tu. Alu empai maya maya tu baru tengah malam nyu udah rebah pia deh ko sida iya bejako. Nya apai empading umpang lulut. Jegai meh orang ke bejaku mung nya. Nadai enda, anang bekenyaah. Orang ka begagai ka bebuti enggau kitai ke berani tegal kering ngicha ke bulih ari bulih cherita ari dik nama utai ke tusi utai ke patut dipadah. Kami ka ninga tu dik nyu rebah. Pia deh ku sida iya. Nadai ninga cherita ari dik. Pia deh ku sida iya. Angkat anang bekenya. Pia deh ko. Ngasuh Gisang nya angkat. Kenu ko cherita, Gisang majak ngaga diri enda dapat. Nya nyu enda dapat angkat. Nyah. Peda deh ipal, unggal, pia deh ko sida ko Apai Empading bejako enggau Jegai. Ni deh. Nadai bangat tan deh. Nadai bangat nakal. Sepe iya. Huh. Tebalas utang aku. Anak aku udah mati laban duko iya. Aku enda ulih munuh ngena duko. Tu meh chara iya. Pia deko. Tu randau sida iya aja. Orang bukai enda ninga sida ke berandau pia. Amat munyi ku dek. Tu baru iya. Nya baru nadai rita sida iya agi ila. Au anak kitai kering berani enda telaban kerita alah tengelam laban iya. Pia deh ko nya eh. Uji enti orang ke ngembuan runding ke manah. Iya ketegal kering pia anak iya tegal kering asuh begulai enggau gisang anang anang malu alah enggau nya ngambi ke bela rampit nya tegal kering. Tang sida tu enggai keran ka ngalah ke pangan diri nyau bepekit. Uji te begulai begempung sida iya ngelaban munsuh enda ga nyamai tang tu sida iya enda. Enda begempung ngelaban munsuh tang meka begempung sida tu ngelaban gisang. Kenu ko cherita, nyadi bala sida rumah Nuga, rumah Manchok enggau rumah Empaga nya empu orang bukai nadai nemu meda gisang letak bekenya. Apu enda kala igat gisang tu. Tak enda nakal bekenya eh. Pia deko sida iya. Lapa deh bekenya igat pia deko. Nya orang lalu ngerak iya. Em pia deko gisang nyaut sida tak demuh aja. Ngelak kita dulu. Enti kita nyo enda tan agi aku ka pia deko gisang. Iya enda minta dinga sida nya tadi enda minta dinga orang ke ari rumah janggat. Nyadi, Gisang penda menemu orang bukai ke ba rumah janggat nya engka kumbai jai magang laban pending orang ke bejaku tadi nadai madahka ni bagi orang ke jai tang meh nemu sida nya meh laban benua ka ngirup ai tuak nya endur utai nya bejaku ngasuh ngirup nya aja. Reti iya endang orang ari rumah janggat tang orang empai madah tu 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 enda pia. Tang jaku Gisang sigi udah ingat ke Empading, apai Empading laban anak ke mati suba endang sigi nya. Laban nyu baka ke bisi utai deh juluk ati sida selalu nemuai kiya sebedau nya. Pia deh ko. Nyo bala sida apai Empading tadi chukup gaga nyu balat gi richah sida iya ngerami orang ke ba rumah nya meda Gisang nyu enda dapat. Nadai meh bujang berani, raja berani menua kitai tu pia deh ko sida iya. Ngarap ke iya ke bisi enggau bebuti enggau betundi malam-malam tu ngasuh ke iya dulu rebah. Pia deh ko sida nya tadi nya. Nyadi kenu ko udah meh sida bendar mulut sida nyebut munyi nya ati sida gaga endang dikumbai sida ranyul mati Gisang nya. Iya meh sida nyau udah bendar. Dia meh Gisang tadi lalu angkat. Sida tu tadi laban meda Gisang nya ke udah rebah lalu bendar ke setak kin sida tu betundi kin. Nyadi maya sida da setak ba ujung rumah sida Gisang din, Gisang lalu angkat kenu ko nya baru Gisang tekayak kayak pejalai ari setak kigang kigang ngering diri sekali tu. Benung sida nya. Bendar ga din, angka nya ngetas pintu kini. Nya, Gisang lalu mansang kia. Sepi sida ruai lebuh maya Gisang ke mansang. Kenu ko, berasai enda nyu asai ke berua ruai laban iya. Nya Gisang nyu ngering diri sekali tu. Dia meh sepi ruai ke nyu balat enda kayak endur Gisang ke bejalai sida lalu malik. Apu. Pia deka apai empa dia peda kita nya iya agi regas nya aku udah mabuk. Amat pama meh deh unggal Igat pia deh ko sida kedua ga dia. Regas baru ga deh. Uhh. Sigi baka tadi agi peding-peding pala agi pedih. Tu kira aku udah nyamai enggai enda enggau kita bebuti enggai enda enggau betundi enda lah ga kitai nyu garing-garing ah. Tu orang nyu udah enda dapat kitai ga angkat nganti sida ke nyu ka rebah da pia deh ko Gisang. Nyadi kenu ku cherita alit amat ati sida iya. Sangka tak rebah lalu mati tang menya nyau ngasuh regas agi. Nyaa nama deh kenu ko sigi baka tadi engka nya pening laban mabuk menya pia tang pengaruh ke diberi kitai nya engka empai makai dalam iya. Anti rita iya pemulai kitai tu ila. Pia deh ko sida tu tadi berunding sida apai empading deh kenu ko. Nyaa nama deh nya sida iya aja ukai semua orang rumah janggat. Rumah orang ke rumah Nuga, rumah Mancho enggau sida Gisang sida rumah Empaga nya. Meda Gisang udah angkat gaga meh sida. Enda sida nemu utai ke diberi orang ngagai Gisang. Nyadi sida iya gaga lalu betundi meda Gisang nya bebuti. Nya iya raja berani rumah kami udah ngetan ke rumah. Jaga kita pengabang pia deh ko sida iya. Nya nyadi ne nama deh. Au pia meh ku ati sida apai empading. Diatu agi meh kita muji raja berani kita nya. Tang udah tu ila nadai raja berani kita nya agi bisi begulai enggau kita pia deh ko. Angka tak ngujung kia meh nya nangga ayan pia deh ko sida. Nangga ayan ku sida. Pulai ke sebayan kin meh nya mati pia meh ko nya. Nama deh sida iya. Berami semalam-malam nya, Gisang anang ka rebah nyu ngasuh tegal ngasuh kering agi ngasuh iya ke nyadi kepun iya udah nya nya nyadi enda enda entu tusah nang sida tu. Nyadi pia mega pulai sida ari endur nya sida iya begawai nuju rumah sida manchu bekenya ga agi ga Gisang tu regas nuju ngagai rumah tu nyau hari bukai deh sebut tu udah badu begawai ba rumah sida Gisang. Bala sida jangat ne tadi pan nyau pulai sida ba rumah Nuga Gisang agi regas. Laban orang ke rumah jangat gawai ba rumah Nuga debai gawai ba rumah Mancho debai nyau begulai pemakai sida tu. Sida iya ti berati ke Gisang. Lalu empai enda ga gisang nya sakit, enda ga nya mati pia neh. Pemulai sida iya ke udah badu begawai nyadi rumah jangat tu laun mimit begawai kenu ko laun ari orang bukai. Enda nemu nama kebuah laun laban angka bisi penanggul debai apai empading tu meh nya. Bai sida jegai meh nya, sida umpang sida lulut. Nya kebuah sida iya bisi laun mimit. Kelia ga asal iya bulan enam enda iya ngira baka ke diatu 31 hari bulan lima tauka 1 hari bulan enam maya nya magang. Kelia enda baka nya atur gawai datai kadang bulan tujuh bisi. Kebuah iya baka nya orang kelia enggai ke nadai pengabang. Baka kita begawai sehari tu rumah siti nya tau menua hari udah nya ngambi orang nya ulih datai ngabang ngagai kita. Nya gawai orang kelia enda baka kita diatu. Diatu dek begawai duduk dek sejam dua jam lalu udah dek mulai kediri laban nadai orang ke nyaga rumah dek enggai ke temuai datai pengabang datai ngagai dek. Enda pia eh. Aa nya diatu suba enda baka nya bemalam orang. Orang ke ngabang suba. Tak begagai amat amat. Nya maya pengerami setaun sekali nya gintu. Aa nya iya. Orang kelia ngaga pengerami nya chukup besai kenu ko gawai nya. Nyo nama deh udah ambih begawai ba menua tauka menua sida Gisang, Rumah Manchok, Rumah Empaga, Rumah Nuga kenu ko diatu sida iya nyau ka ngering diri begawai ba Rumah Jagat. Sida tu nemu laban tuai Rumah Jagat lebuh maya ke begawai ngagai sida kiya suba bisi madah sida bisi laun mimit. Tang taja pia kami bepadah enti lebuh bisi gawai kami ka nyadi. Pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita. Maya sida iya ke ka begawai ba Rumah Jangat, sebedau begawai nya enda entu jenuh enda sida jegai, sida Apai Empading, sida Umpang, sida Lulut begiga ke orang ke kering tegal deh nya dini bisi rita nya. Ninga kerita nya lalu ka debai sida kia kenu ko. Nya puas meh sida begiga ke utai ke baka nya. Ngiga nya. Nyadi nyau lama kelama sida tu laban ningat kita suba. Endang sigi bisi iya ke bisi kaul enggau munsuh. Apai Empading, Umpang enggau Lulut. Nyadi jegai tu empai, empai nemu sida tu bisi kaul enggau munsuh. Tang nyau kelama kenu ko cherita sida tu tadi betul amat. Munsuh endang sigi ka ngalah ke rumah maya orang begawai. Tu kada enda udah bisi janji ke sida kebuah sida tu ke laun mimit. Nyadi kenu ko cherita maya nya munsuh ukai ka ngalah ke rumah sida janggat nya enda laban sida si enggai ngalah dia bisi kaul sida iya tang meh munsuh bisi ngenatai kediri ngagai langkau mai Apai Empading. Laban iya ka ninga kerita anti gawai agi bejalai maya nya tentu rumah panjai nadai mayuh duan orang laban nyau ngabang. Aa nya kebuah sida iya datai maya nya ngipa orang ngabang sida ukai ka ngalah ka ba rumah ke bisi orang ngabang rumah ke ditinggal ke orang ngabang. Nya ka dalah sida ka tunu ka tembu bala munsuh kebuah sida datai maya nya. Tang sida tu enda mayuh. Nyadi kenu ko cherita tu meh raban orang ke agi idup ba rumah Belingan suba raban orang nya meh tu. Kenu ko raban sida Nugung, raban sida Makup, raban sida Jelui suba. Kenu ko iya ke bisi ngenatai kediri ngagai langkau umai Apai Empading. Nyadi sida tu. Nyampau diri kenu ko. Nyadi sida iya berandau betul amat orang ke enggau sida berandau peda sida iya orang ke debai sida nya endang orang ke kering orang ke tegal endang sigi patut kena sida iya nyatup Gisang. Rangkal iya tu ka besai-besai agi ari Gisang kenu ko. Putu baru iya. Pia deh ko sapa nama deh Igat pia. Pia deh ko. Apai Empading laban ngelama tu iya betemu enggau orang nya ba langkau umai enda kala meda laki siku nya ke bangat ngering mesai nya. Kenu ko cherita. Nyadi laki ke kering besai nya lalu nyaut Apai Empading, Antun nama aku aya. Pia deh ko iya. Oh meda nadai kala meda dek ga ngelama tu lebuh maya bala kita ke bisi betemu aku ditu. Nyadi betul meh tu kami enda lama da ka begawai. Nyadi utai ke selalu dipesan ku ngagai bala kita suba macam utai udah dikereja kami beri makai pengaruh beri tu enda ulih. Nyadi tu maya kami ke begawai iya sigi datai ngabang ngagai kami kiya. Nyadi kada dik ke bisi ditu ngam dik datai ditu nyadi dipelaba ke dik tu meh orang ke ulih nyatup orang ke nama Gisang nya ila. Aa nya baru iya bisi asai laban dik ila. Depeda aku ka alah alah rangka alai ari dik ga. Nyadi ngarap ke dik tu ulih bebuti enggau iya ila. Nyadi uji uji ke dik meh bekeni ko enggau dik bebuti enggau iya. Enti asai tak alah peruk dik sekali enti enda alah kitai nyu berunding baru ga dudi hari ila. Uji ke aja. Pia deh ko Apai Empading bejaku enggau Antun. Nya kenu ko cherita apu betul meh nya pia deh ko. Nyadi sida iya lalu ngaga rangul ka ngemai Antun nya pulai ngagai rumah sida janggat nyadi bala iya ke bukai asuh nganti ba langkau umai iya dia. Mayuh bala sida bisi meh nya. Tang meh Antun debai pulai ke iya ngambi ke sida enda mayuh macham sangka. Laban nya ke udah begulai enggau sida kenu ko. Nyadi sida Antun tu pulai begulai enggau Apai Empading laban sida ka begawai laban nya endang sigi dikena sida iya nyatup Gisang. Nyadi bala Antun nya ke bukai asuh nganti ba langkau umai. Nyadi sida tu pulai kia udah bulih siku orang ketemu tegal kering daripada sida iya. Jam kitai pan nyau tegal kering mega nyau 34 minit. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 23 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru enti bisi hari bisi maya ku ngenatai kita. Nyadi arap kita teperindang. Mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.